Lakha 25 Nilip MAC constituency lapen lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Arlongvoti Phonglangso rong 11 arong arat atum thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Arlongvoti Phonglangso Sarchingri Amei ameiphu Larsing Rongpi lapen kongchunbang Sem Timung atum pen patirpi ponsi arongtin arong asar lapen mekar kedo-an atum pen chingvai chingsai pon pen Chokihola Nilip block asaihem pen Arlongvoti kacheleng atovar dumper set along kedam kevang kejoi keji aphan pura edon pen tangka sika 400 chirung ponsi kedamtang Thangthang niphai 8 arni pen pangcheng ponsi niphai 13 arni an patang ponlo. Labangso tovar kaselam pon along penang an kethe keding atum lapen rat asai klembang atum amethang akhi pen cherap cheto pi pajirdunsi bangso tovar mesen pen kaselam pachun ponlo. Bangso asai keklem pon along tangka khi dap pen kacherapdun atum lake Vinson Ronghang, Jiten Singnar, Roton Singh, Mukesh Kumar, Son Ronghang, John Timung, Moniram Teron, Rajesh Tisso, Augustin Teron, Suresh Tisso, Rilipson Teron, Urun Tokbi, Surin Teron, Kanto Tisso alanglitum henlo. Alanglitum aning me-et pen nangkacherap nangkachetodun pen nelitum labangso asai patang pon longlo. Lapen kedam kevang Bolero pick up kedo-an lapen trekker atum tame nangkacherap nangkachetodun apot kadokave aphan ta nelitum rong asar ahin pen kurvangthu alanglitum aphan pajir. Kadokave rong 11 arat do labangso arlok along. La rong 11 arong rong asar atum isi a-committee ba isi amei nelitum seng ponlo. Phonglangso Arlongvoti Sarchingri Amei. Labangso amei atum kachingvai kerai ateng pen Nilip block pen dak kehelo kilometer 27 an nangkechok dumper set pu arleng along kam keklemji aphan pu nelitum chingvailo. Labangso kachingvai ateng pen edon along nelitum poisa sika 400 an chirung ponsi nelitum kedamtang Morbar arni tarik 8 along pen nelitum kam pangchenglo. Pini ke tarik 13 ra arni bang kachitim an labangso akam nelitum ninghang ateng pen nelitum anam pen sita lokai si nelitum kam petanglo. Lapen komatne akorte atum nelitum Arlongvoti Phonglangso Sarchingri Amei amen pen ale kacho-en arjudun long lapen thekdun longlok pulote nelitum Sarchingri Amei pen kangsai pedo ponji pusi pachini ponthu. Lapen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM, MAC, MP do-an aphan tame nelitum aphan kedam kevang langthe langpleng ahut joi keji aphan nangmatha pen akhoi puta along keme muchot mate athir kedo muchot adelong nangkipivekji aphansi choningri ponlo. Lapen APSCA ahin pen kadokave aphan tame non kevangji aphrang la-an sose kesung keboi do-an tame nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum ahin pen ning chethe ponlo puta ningje ponthu. La council along kachari akehai atum CEM pen danglok lapen MP lapen local MAC alanglitum sita nelitum aphan nangkelangle pu alam li nanglanglo sitame ansose nelitum choningri thude thot. La langpi adelong jongsi nelitum aphan nangdonpilo pulote nelitum aphan. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.